Lapen nanglitum Dinhum ahavar pen ke laso project aphan chedon pakalo ma? Oh, welcome lo. Lasi lahei ke lo. Ladak alam abang ke apor penang an bak do-ik ke. Athema ladak ke ne nelitum chini pamelo 1980 dak ke ketok ke lason lo, 1982, 24 January si proposed reserve of the Binhum Singhason area pu hedi ladak nang-impose lo. Dei. Lasi nang-impose lo, laso aphuthak si nelitum penang kachekroi arat arong an hedi ladak nelitum chingrumsi isi Binhum Singhason Area Development Committee pu senglo. Si laso committee ahin pensi ladak ke forest ke nangbilongle pu nelitum protest lo. Si halaso committee sitame neli nang angton pen non nangtum aphanta nangpachini-ikpo. Nangtum chida ajir dingklui 1987 pa alam pu ajir dingkluiji. Si pachinipo, arat aphan pachini, non ta neli rat atum ta chini atum do-olang. Keklem atum chini chotpo di. Lasi halaso abang ke lalo, neli ke, neli men Dhonsing Ronghang lo, neli ke rong asar lo, sorkari mer lo, Binhum along hedi. Lalo secretary lo neli abang ke, lapen Sarsing Tisso labang ke assistant secretary lo, lapente Bidya Sing Teron lake president lo, Joysing Tisso lake vice president lo, lapente ako Nihang Ingti executive member lo, Havar Ingti executive member lo, Langtuk Tisso lo te executive member lo, lapen Langtuk Tisso ta banghin dokok lo, ta executive member angse lo, lapen ako Longki Hanse executive member lo, lapen ako Sri Rongkhelan. Rongkhelan. Kali ko Rongkhelan kali. Nokbe. Rongkel. Nokbe. Oh, ni? Nokbe Terang. Hanse kali ti ko jo la, la jo la jo. Nokbe Terang last lo labang ke, Rongkel, Rongkel. Hanse puji ko lake chok meaning chok ke de Rong Hanse. Kalang milu lo he. Lasi kadokave pen atum aso apor ahut atum rong krehini arat chingrumsi hedi. Lasi Binhum Singhason Area Development Committee pu senglo. Laso committee a-through pensi laso dak an atum map include lo, dak mo theklongpo, nang ne paklang unji mo an. Lasi laso map ateng pensi dak ke di reserve kuri nangji, dak ke reserve nangbilongle pu netum hedi protest lo. Lasi laso a-protest ahut sitame first abang ke Samsing Hanse HAD minister lapen flood control minister kedo ahut si dak netum Salabor Raikom ME school along pensi neli lo glass fitting pame neli memorandum pidunlo. To memorandum pidundet pen aphi committee laso sengdet pen aphi laso committee pensi netum ke protest lo je dak ke reserve nangbilongle. Dak ke 1985 pensi netum dak patta ke dotanglo. Si nangbilongle pusi netum laso committee pensi protest lo. Laso ka-protest ta Karbi Anglong CEM Doctor Jayanta Rongpi kedo ahut Jayanta Rongpi aphan ta neli kopi pilo, DFO aphan ta kopi pilo, Samsing Hanse minister aphan ta kopi pilo. Lasi non laso akopi kepi ta neli jirpo non dak neli along he dolo, alangli ke laso neli kedun un-e amatsi alo lodun pulosi hadak Assam Secretariat Civil Guwahati 6 pu red writing pad pen nangtokdun dolo, DFO aphan ta neli thondamlo. Lapente Council CEM Doctor Jayanta Rongpi aphan ta neli kopi pilo. Lasi dak ke apor do-oji sir atum de ho. Lasi first abang ke Doctor Jayanta Rongpi CEM kedo ahut 1985 aningkan. Laso apor ahut abang ke pulo allotment le pinang, jot neki monit kedo adim adim ke di reserve ke kuri nangnelo un-elo apot allotment le pinang pu. Netum aphan 400 bigha allotment nangpilo laso apor ahut. Rat sita atum aphan kepadoji aphan. Padoji aphan. Sitame nelitum local MAC Doctor Sarsing Terang abang kroikredetlo. Son kali allotment ke bang government aning hang mate mo pen apor bang government nangchepondetpo. Kipiji kepadoji pathirji pute, hiri si pinangpo. Patta si issue nangpo, patta pinangpo latum aphan pu. Lasi latum ako aphi latum advisory board along chingvaisi, advisory board a-meeting kedo hala Habikro Tiniali aphrang IB do mati di dak he. Halaso IB along neliphan ta nanghanglo, nang ta nangchedunnon pusi chedunlo. Do laso ahut di. Lasi halasi patta le klem nang, patta issue nang pusi alangtum chingvai ateng pensi nelitum ta ako village committee senglo. Laso apatta biphong kakuriji aphan hedi a-committee senglo, arong arong padam toilo, nelitum ke Binhum branch mati si apor ahut di. Si neli branch secretary laso apor ahut lasi patoilo, kurilo, pachunlo, Langchitung alongsi patta ta ronlo 1985, 95 aningkan. Dei, laso aphrang ta patta dolo, 85 pen ta patta dolo, Langmelo along dolo. Lapen hala house tag ke 81, 82 pen ta tung a-receipt ta non ta neli along do. Neli sop pi dablap along song ta. Dei. Lasi lalo. Lasi kunu poidhe pen ta forest ke vanglongle pu ka-oppose lo, neli si chepaduklo, ko-an aningkan pen ne pasi patumi 2 tarik arni ke successful lo. Na patta ta chelonglo na. Patta long-etlo. Sitame non kaprek kaprek a-political channel, political pen vang ama hedi, political angle pen vang ama hedi. Dak abang ke forest si non nangke-impose po pu nang ako nangcheng thuai phelo. Lasi neli ahin pensi oppose lo. Neli ahin pensi oppose lo je rat atum Luchinlangso along, August 16 arni meeting heta neli si pulo, Forest Department ke kunu poidhe ta dak nangpalut longri rat atum pu neli si pulo. Dei, ko-an 87 pen nangkachesong document non neli along si dolaplo, hatar paklanglo, sonita, lasi Forest Department ke kunu poidhe ta pavang longri. Nanglitum vang sitame, nanglitum son le thandunnoi pu neli pulo. Thandunnoi, je ladak ke revenue land. Dak ke forest line kali. Apot nanglitum vanglem det rinoi, nang survey lem det rinoi, nang try ver rinoi pusi neli ke rat aphan pachinilo, thankanglo, nilam kroisi, Forest Department atum batai hini nangplung ur, nangplung urlo. Lake neli lamlo, neli kamlo. Lasi neli kachesong ale lo lake. Isi arnisi laso alam aputhak abang ke tarik 2 arni September, tarik 2 arni abang ke Diphu pajutdetlo diko. East Division, West Division a-DFO ta dolo, East Division a-DFO office alongsi chingvailo, Dorsing Ronghang a-through di pensi chingvailo, Dokmoka Ranger, non nanglitum Luchinlangso ahavar aphan nangka-impose ji, so a-ranger ta hadak do-etlo, chetonglaplo, so arnisi lam pajutdetlo, saki ketheng denglo. Lasi ning arong arni lo, September tarik 2 ke Inglong ahavar aphan riap pen kejoklo pu declaration kepi arni lo. Lalo. Te non abang ke itum ke dak ke land forest, kene, land revenue lo mati ko di. Revenue land. Revenue land lo. Revenue village lo. Kurna revenue, nelitum di Kurna nonke pu mati ko. Binhum nonke dolo. Lasonsi son nang dolo hedi. Langmiklu ta Langmiklu nonke dolo, nonke doreplo. 1985. Non pini arni dak arat kahangjo, kahuri sai, Luchinlangso arat nangkathurdun pak, political nangpasuntu. Lake neli ahin pen ke chedon un-elo, chedondelo, neli rat aso aphan ta mo arjunoi, nelitum ke laso aphrang dak project nangke-impose ji aphrang pensi rat chipun pet chingvai chedon pamelo. Ta non Luchinlangso ahavar nangkathurdun pak ke latum aphan kopilo kotang. Alongle me kedamji, aphelang me kedamji, map ta purire. Neli kerong a-map anta do ke, bilang la laso a-map anta non neli along dolaplo, mo nangtum langponpo di, langponnon. Si laso ateng abang ke non DPS to di. DFO abangsi pulo, DPS parinoi, itum akejoi pen nanglodunpo pu. DPS. Tel pari ote latum la Luchinlangso ahavar kopilo cheplangpo, dak map purire ke. Itum ka-demand ho nangpuri, nangchedon unde. Poisa ta nangcherung unde latum ke Luchinlangso ahavar ke. Simeon Hanse pen rong dangrok. Ante pi apotlo ante alanglitum non set tung set alanglitum laso project nangbi along batai batai ke kam kedun, laso alamthe batai. Oh, laso alamthe mane lasonlo dei. Neli Agosto 14 tarik ke neli ha Diphu, kene lason lo ho. Kene ko laso kethe bang ko. Chief Conservator. Forest Chief Conservator aphan alang dolo atum darap pelo bang athom jirsong si dolo hedi. Hadak ta lahai document paklanglo, longle apatta hala khajona receipt xerox kori si pidam laplo. Pidam laplo, hala nangcherapdunpo pusi nangchechakdun pamelo. Chief Conservator ta. Lalo. Lapen 16 tarik ke Luchinlangso meeting dolo, laso Luchinlangso meeting ahut ta declare pidaklo, than laplo, map sep alam paklang laplo neli ke. Lasi forest kechak nangne, pavang nangne, nangpa-survey along nangne, forest ka push abang lo, protest abang lo neke. Seta development akam an ke itum ke welcome lo pusi ne pu ke sol neta. Pavang nang, tovar ave, jar ave. Pavang nang pusi neli sol neta, rat angno ningje daklo. Rat ta ikri lo. Ta aphi abang ke kopilo atum ke misunderstanding, mispropaganda klemlo, political nangpasun tuklo. Arsi Angtong Ingti Kathar asonson kevang, Bikram Hanse asonson kevang, itum jitu along dak theklonglong mati itum di. Ta nelitum abang ke lahai ke dhorom chipu nangne, khei chipu nangnelo. Ajat chipu nangnelo, itum ke forest pen jok nangpo, laso abang ke chedan pame nangpo abang neli pensi arjap thilo, neli ke chedan tanglo lake ralu pu nangtum langlongpo de. Lalo. Lasi neli lam ta nangkroilo asor ni abang ke. Aphi kaprek kaprek atovar kevangthu, akhino line kevangthu abang ke neli ta matha un-e. Seta matha un-e sitame neli ke ot thebi. Neli rat non ta duk chehang lake neli. Mo nangtum arjunon di. Tangte Binhum, non jitu jasemet la project kedeng ni laso a-area along rong ko-an dolo nangtum Binhum pen ke? Irong velo. Irong. Anke Luchinlangso nat abang ke puri amde. Luchinlangso ke map along theklong-et ke puri re. Puri re. Puri re. Puri re pinsi alanglitum abang ke. Hala di. Luchinlangso along pen hadak tingki keselam demi apap pen kevaji dak nangpaklui to selabor along pute lata. Hadak Luchinlangso ke puri re. La map along theklong-et lo di ko. Puri re. Engineer atum aphan ta arjulaplo, klem ne-ang, klemlap atum si puri re Luchinlangso pen Simeon Hanse ke nanghangdunji chot. Oh, tangte alanglitum aphan la jitu Luchinlangso along la jitu non nangkham. Kadokave la Luchinlangso havar arat atum aphan kepuji neli ahin pen clarification kepilo he. Labang ke lahenlo, nanglitum haladak inut banghini a-leader atum. Ne, media abitung atum aphan hanglo, nangtum hadak press meet kadokave ingnilo pulo. Sitame hadak ke keklangdong ke lason neta chetheklonglo he. Binhum lapen Luchinlangso. Di, lason ni alongsi klanglo hadak, ako a-map along abang ke langdak-et pulo tangte non klemji ke Luchinlangso ke amen a-Luchin alangroi puchot. Amen Luchinlangso pu irponlonglo ta latum ke public atum aphan ke tas te pinji hadak ke. Lasi lalo nelitum aphan ke lahelo chekroidun sarlo Binhum asor ta puke neli ta chetheklonglo. Ta nelitum arat ke nangdunde, a-meeting ta nangdunde, chirung ta nangchirungdunde, non neli rong asar do, chedondunde neli ke. Neli ke ka-oppose ke jasemet ke forest pen jok nangji, forest nang-impose longle pusi neli ke jasemet. Ta jitu niki la project aphan ke nelitum ke welcome lo. Neli ahin pen alam lo, neli ke gaonbura lo, rong asar lo, neli hem hanglap ne rat atum aphan ta hanglaplo. Si chethan pamelo neli, chekroi pamelo so neli. Te others lahai nangklem thap ke neli men nangkejun thap na meeting along along ta chekroidun sarlo puke neli kroi un-e. Proper nelitum Binhum asor ke kroi un-elo, neli ke gaonbura ma lo, sorkari gaonbura lo neli ke. Ante ako chekroi un-e lake bang. Birta isi long thudo, nanglitum arong arat, mate nangli rong amekar kejonman atum abang nangne pu alamthe ta paklang do. To, long he. Hala, asi. Jitu niki hala Sikhor pu atum abang, halatum abang nanglitum amen hoi pen enpon pen alanglitum chesongpon, alanglitum aphan nangli kekham khelong abang. Hala kekham khelong alanglitum abang nangli men enponsi hala Sikhor Ronghang pu atum abang enponsi nangli men pangdakpon, anong nangjopon, lasi halatum aphan kopilo nangli pu ingtung. Lahelo nelitum ke puji rong ta non ta neli rat atum mo arjunon nangtum ta di. Neliphan ke bisas nangne tame rat atum do-elo do-o jo non ta jo bangke bak do. Arjunon. Ta nelitum ke ikri lo nelitum chingvai abangke lagile lahei kechon pro atum aphan ke lagile social boycott sita atum jingkau na. Majority ke itum ke. Laso nelitum chingvailo dei. Neli hem si hanglap. Chekroilaplo itum ke tovar kave ajoine si pini la-an ke nang apot. Lahai a development jongsi vanglo, lahai scheme project vanglo pute itum ke dak ke develop dunpo, chingthur dunpo. Lasi jok ta badha duri noi. Komane a political party atum si nang badha dun sitame itum ke thurpak ra chesong nang pusi neli rat aphan neli than. Chingvai pame chekroi pamelo itum ke. Non arti tame nangtum ne chephalo, do-olo bangke bak do non, Murubi atum dolo, neli rong Deuri Terangpi dolo, lalo. Ro nanglitum arong pen ahin pen bangke halatum banghini se. Dovetlo, non kali kalang ta neli rat chevangno nangtum arjunon non. Mane hala chu malom kahori dun sai atum bangke asap ta alongle ave lapen ave, ave asap ta nangne, puri re la atum sai dilo. Itum ke hisap te hisap on, hisap sai dun nangke. Tangte alanglitum ke Luchinlangso arat aphan ke kopilo kepamanghu dam, oh, hisap lahai lo. Tong nanglitum politics nang pasun tu lo. Pilo Angtong Ingti Kathar aphan kehang lahai ke nangtum ke misunderstanding lo. Wrong trend lo lake. Politics pasun nangde ke lake di. Tangte hala jitu niki la welcome lo, prapjin pen nangbipo nangpo pusi nelitum dak jitu la Binhum arat pen bangke choningri ponlo. Jitu laso ke, itum ke kadokave ta chedon sarlo, kachedonde atum ke lapu pilo ho, Luchinlangso aside a-Karbi atum. Seta halatum ke political aphan kachiri ajoine, political mane ahawa vangjui amat, kalili kalanglang rat aphan than kangthap, than kangpru amat non abangke rat atum abangke kachinine si ke-ong munak amat ahok bon pu amatsi non abangke halatum abang kroidundet amat rat atum abangke o dam si nangketengji pusi halatum ke kachini. Lapen dam le ketengji ta kali laso jitu non kevanji laso a project ke mo pen ta lapu alangli Ronghang sangho ta nangthanlo first reservoir, second reservoir. Lasi la first reservoir along ke upper reservoir abangke Luchinpi alangsun la pensi pipe dopo lapen dak Binhum a waterfall along abangsi lower reservoir bonaipo. Lasi ladak pen abangsi isi a transformer ajat bonaipo, ladak pensi pachartingpo, dak pensi current enpo. Lasi halatum political atum punoi mane rat atum aphan kethan alam pen abangke chetonte pinlo. Halatum ke dam si ketengji pu kethan ke chetonte pin alam lo lake. Jitu hala dak department pen jitu la diagram ateng pen ke chetonte pinlo. Lasi rat atum abang non ke pamang kemanghu dokoklo. Halatum political benefit aphan than kangthap, than kangpru amat rat atum ke o ahok bon pu amat tindun lap amat rat atum abangke non ke mane kekroikre abang inut banghini dokoklo. Puvoiphit sitame labangso a project ke nelitum Binhum ahavar pen abangke lake welcome, jonghe le khamkhe, jonghe le klemdam sitame, jonghe le chesong sitame, labangso a project ke Binhum arat ke welcome lapen biponvek nangpo pusi nelitum Binhum arat pen abangke choningri ponlo pini media through di pen. Lalo. And hala dak, ini abangke politics ta thekthedet apot la, mane jitu niki MP atum ta abang, meeting sitame ningjelo. Hala ne ladak nelitum kedo, lapen kethak tovar abang ke maju asorkar sitame nangklemji pu amonit mesen teno. Lasi nelitum rong isi hoi abang ke, mui officer abang ke pulo, mane lake department atum jongsi itum chiki ponpe, hang ponpe pulo tangte itum ke, irong vet arat ila kampot, mane la tovar abang ke chibonai. Lasi nelitum abang ke la sar atum nangpengthaklo, lasi sar atum alam si nelitum tovar ke lo. Lasi nelitum ke mo akehai atum ta ningjelo, lasi welcome lo. Lasi alongle le dam heta nelitum alongle si damji. Lapen itum abang ke kenangsot abang ke tovar si nangji, tovar ko-an ne keso, kethi, kechepot, akardi kechonghor. Lahai sitame MP sir sitame halabangso lam nelitum rangtak to nangthanlo, nangkaningdinglo. Lasi pini arni abang ke labangso scheme mate labangso project kevan thek abang ke nelitum ke rat hoi pen mate kadokave ake mane Binhum ahavar pen pu chiningje dun. Chiningje dun amelo. Lake nelitum abangke welcome pulo. Project lo. Project lo. Nelitum abang tovar abang nangji. Te prapjin pen. Prapjin pensi, mama. Klem nangji. Klem thek asonte lake ansose nelitum tovar sailong nelitum. Neli pen ke, neli bang neng lam sing kang kang kaprek. Mane, neli alam amen neli lo neli po. Kalang lo, nelitum non kachini, mate, doi, dak pen chini abangke. Rat ta keluksan ave, longle pherang keluksan ave, laso project abangke. Rat atum ta le kelong-i. Longle pherang ta ma. Ya, si alam na. Rat atum le kelong-i mane tovar abang. Sorkar isi department mane tovar ave nang aja nang kan besi. Kosi tovar abang abang de ko. Halo, pen van dawan ko pen. Nelitum Binhum arat ahin pen abangke la project aphuthak aphan ke lamthe si khamthe dunde. Khamthe ni akam ta avelo, alam ta avelo. Lasi nelitum abangke prapjin pen nangklem nangkok. Ya. Lasi hala aron do pulote Boleng avarsai, Boleng avarsai ko abang la. Sai bhak. Ajakong keklem dun thek ajakong atum do. Bai pon nangkok. Lake mahal. Dong dong ya, kita labang lang kan pini nangkok nang pini pini apa tu kita ni alam bang. Prapjin pen pachini nangkok, council aphan, department aphan. Nelitum ahin rat pen abangke, rat pen abangke pini, pini nai ba. Project aphuthak abang khamthe dundelo. Bang ong ni ong lo. Abang avedet. Lasi Luchin Langso thudi hoi dampo hadak atum hadak alongsi, kene lahai a-dam ketengji ba lahai akam keklemji pu tin thiplo. Laso an avelo hadak arat atum abangke. Tovar le do asonte pu Binhum pen dampo hadak ke le dam un-elo. Hadak ke survey ta nangchini un-edetlo. Langteng bonai ya, da reservoir bonai ya, machine bonai ta nangchini un-edetlo hadak arat atum ke. Te non abangke hala gari kedam un Luchin Langso tovar kedam un mati. Kedampo dak pen gari pen dampo. Hadaksi, oh, hadaksi nelitum adim si nangkeklemji. Lason tin thip. Lachok. Luchin Langso havar ke cheta puri re. Oh, puri re. Map lang along ke. Non lang long lo. Oh, nangli kejut si Luchin Langso.